Dobro je, kako si ti? Pa evo, uranili smo malo, dobro, evo, pijemo kahu. Pa dobro je, mašala, prošlo je, eto i ta svadba, Šefik, što napravio, eto i to sve. Napravio sam, eto, sinu svadbu, bilo je lijepo. A ja vidio se, eto, pa dobro, vidio si, ma nismo svi isti, ne do Bog da smo svi isti, Boga ti bježi, pusti, iskopali bi oči jedno drugima. Da smo si, vidio si ljudi koliko je bilo pametni i kulturni i što ona je rekla, a ovi pojedini, brate, naši, vidio si kad se šerbe dijelo, iziđoše kovajagi napolje da puše cigare. Pa kako je to, vidio si ovi pojedini pametni ljudi, još traže šerbe, Šefike, kaće šerbe, da se daruje. Pa nije Šefik spao na to da ti daruješ šerbe, nego što je to običaj naš. Ma hajde, hajde, nema veze, mislim da ti kažem jednu stvar. Bilo je tu dobri ljudi, pametni ljudi, školovani, da ti kažem jednu stvar, nije seljak sa sela, seljak je koji je u glavu seljak. Ma deva, pusti kraj, možeš ti biti iz centra grada, seljak u glavu udaren, gore nego onaj što se rodi u Čuki. I ja sam sa sela, nisam ni ja iz grada, ali brate moj, šta je ono, ma neka nema veze, bilo je dobri ljudi, bilo je tu školovani ljudi, pametni ljudi. Ma joj, kakvi smo mi pojedini, mi bi jedni drugima oči iskopali kad bi mogli o zavidnosti. Ma mi pojedini smo zavidni jednom drugom, večeru bi odnijeli. Aj, dragi Bože, šta je ovo? Ma neka, hajdi, ba, nema veze. Bitno je meni da se sve lijepo, hvala dragom Allahu, završilo. A to što su oni bježali napolje kad je šerbe bilo, neka, hajdi. Ma hajdi, ba, neka je. Nema veze, bilo je ipak ljudi pametni i što je rekao dobri. Ok, hajde, važi jarane moje, hajdi. Hvala i tebe ako voda, i ti da dočekaš ako voda svadbu od svoje djece, pa ako voda da i mi dođemo. Hajde, samo Šefik što neće bježat napolje da zapali cigaru kad se dijeli šerbe. Hajde, alaj mane, hajde. A ja, pa ne do Bog da smo svi isti, pa pusti kraju. A vješ, ima nas pojedini većina koji smo stvarno udareni u glavu, zavidni jedno drugima, pravimo se budalasti kad odemo na svadbu, kad je šerbe bježimo ko vajeg napolje da pušimo ko vajeg cigare, smeta nam ko vajeg. Aj.